Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi bersama saya di Green Solo Camping. Apa kabar teman-teman semua? Mudah-mudahan dalam keadaan sehat semua ya. Di camping kali ini saya masih di tempat yang kemarin ya. Saya akan memanfaatkan bambu ini untuk berlindung malam ini ya. Terima kasih buat semua teman-teman yang sudah support saya ya, yang sudah like, komen, dan subscribe. Kebetulan banyak nyamuk ya teman-teman semua. Sebelum kita mulai aktivitas, alangkah baiknya membaca doa dulu.